Тӗнче, Европа тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем вара паян стадионта е спортзалта мар, сӗтел хушшине пуҫтарӑнчӗҫ. Кулленхи хыпарсен Кулленхи хыпарсене сӳтсе яврӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Республикӑн спорт министрӗ Сергей Мельников спортсменсем патне чечекпе килнӗ. Пысӑк пулӑшу ҫӗнтерӳҫӗсен ҫулне уҫать. Сергей Владимирович спортсменсемпе тренерсене премисем парса хавхалантарассине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне спортсменсен кӑмӑл-туйӑмӗпе те кӑсӑкланчӗ. Ҫамрӑксене ҫитес ӑмӑртусенче ӑнӑҫу сунчӗ, тав сӑмахӗ каларӗ. Мӗн ачаран спортпа туслӑ пулса пиҫӗхсе ӳссен, малашне хӑвӑр умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме чӑтӑмлӑх ҫитерме ҫӑмӑлрах терӗ министр. Паян эпир ҫуркуннехи чемпионсене тесе калама пулать пуль, чыслатпӑр. Кӑтартӑвӗсем, конечно, вӗсем питӗ пысӑк. Европа шайӗнче. Хальхинче пирӗн питӗ нумай пулчӗҫ самбо енӗпе, евроатлетикӑпа, пӗлетӗр эсир, хӑвӑрт утас енӗпе пирӗн спортсменсем улттӑн тӗнче кубокӗнче хутшӑнчӗҫ. Спортсменсене ӑмӑртӑва тухиччен ҫывӑх ҫыннисем пулӑшни, ырӑ сӑмах калани пысӑк вырӑн йышӑнать, вӑй-хӑват парать. Ма пурте пулӑшаҫ. Анне те, юлташсем те, тренер та калать. Давай, если манпа тренер пӗрле соревнованисем пырмасан та калать, Настя, ҫам пек, ҫам пек ту тет. Эп каланӑ пек ту тет, хӑвӑн пек ан ту тет. Вот ҫам пек тренера итлен те, тренера итленипех нарнӑ ҫам пек пулать. И мӗнле калас, юлташсем мӗн тунинче хавхалантарни тоже ҫам пек звонить тӑваҫ, калаҫ, давай, Настя, унта. Ҫӗнтер пурне те, держись, эпир санпа пӗрле ялан. Сумо енӗпе ӑмӑрту ака уйӑхӗнче Варшавӑра иртнӗ. Унта Европӑри 15 ҫӗршыв спортсменӗсем хутшӑннӑ. Чӑваш хӗрӗ 95 килограмчченхи виҫе категоринче пурне те ҫӗнтернӗ. Пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарнӑ.